Tere tulemast Spartasse. Ma olen nüüd mõned head aastat siin Spartas treenis käinud. Igas jõusaalis on kirjutatud ja kirjutamata reeglid, mis võiks nüüd koos üle käia. Sporti tehakse ikkagi enamasti spordiriietes ja kinniste jalanõudega. Mitte, et mul kellegi pediküüri vastu midagi oleks, aga see on lihtsalt selle huvides, et kui teile kang näiteks varva peale astub, siis on ohud väiksemad. Ülioluline on muidugi trennides see, et sa endale ja teistele liiga ei tee. Selleks on Spartas olemas professionaalsed treenerid, kes siin hea meelega aitavad, nii et küsi julgesti nõu. Kasutades antleid ja kettaid erinevate raskustega, siis veendu, et pärast oma treeningu lõpetamist oled kõik kettad ja antid ilusti oma koha peale tagasi pannud, et teised treenijad ei peaks neid mööda saali taga otsima. Jõusaalis käiakse loomulikult selleks, et trenni teha ja trenni tehe sigistatakse. Aga selleks, et ka järgnevatel oleks mõnusam trenni teha, siis kuivate enda järel plats ära, kas paber, tasku rätiga või rätikuga. Üks asi veel, mis teeb, ma arvan, kõigil tuju paremaks. Oleme teineteise vastu viisakad, ütleme tere ka siis, kui võib-olla ei tunne, aga kohtume iga päev treeniks. Nii et kohtumist Spartas ja oleme teineteise vastu head.